mita 68. Fitungeau 47, mita 68. ʻI he ʻaho ʻo e Sāpate ʻa e ngaahi fofonga mai ʻi he lea ʻo e kakai ʻi he fale he ʻaho ni, ʻai ʻemau hiva ē mo lotu kiate koe. 747, mita 68. ʻAho ʻo e Sāpate ʻa e ngaahi fofonga mai, lea ʻo e kakai ʻi he fale he ʻaho ni, ʻai ʻemau hiva ē mo lotu kiate koe. ʻOku lahi ʻemau ʻofa ʻi ho Sāpate ʻi lalo, taau mo feʻunga ke mau kumi ʻa e poto. ʻEiki, ʻofa ke tali ia, hangē ko hoʻo finangalo. Ko e Sāpate lahi ʻoku ʻi ʻolunga ia, ʻoku tokanga ki ai ko homau mālōlō. ʻE ʻikai toe mamahi ki ai ha taha. ʻOku ʻikai ha poʻuli, ha fuaʻatanga. Tuʻunga ko e lelei ʻe ʻofa ʻaki. Kātaki hotau mamahi. Mau. ʻOtua Mafimafi. Ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa ho ʻAfio. Tapu ā mo e tapu ā ho huafa. Mau fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi loto langi. ʻI he ʻaho ʻo e ngaahi kautau ʻe haʻu taimi ua. Ko au ka ko e ko au pē ʻa ho ʻAfio. Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻAlefa mo e ʻOmeka pē ʻa ho ʻAfio. ʻAfio he Langi ʻo e ngaahi langi. Mau pē tangutu ʻi he māmani toʻukupu kelekele ʻa ho ʻAfio. Fakafetaʻi ko e fai tāpuaki lelei ʻa langi. Ka te noa ai ho ʻofa kae fai homau fakakoloa. Toluʻi Sāpate māhina tumutumu ʻo e taʻu. Fai hono ʻānaua he potu ʻo e taʻeʻiloa. Ka moʻoni ho Fakakoloa ki he moʻui, talahaka ai homau loto he fiefia. Ka toʻomataʻu e ʻofa ʻa langi. Naʻe hē mai ki he pongipongi ʻoku mau. Fakafetaʻi pē ko ho huafa māʻolunga. Fakakoloa ʻoku mau lave ai. taʻe mohulu homau vaivai. Mau lea ki he ko e poto angahala ʻi he ʻao ʻo e māʻoniʻoni. Naʻa molemole atu he taʻataʻa lepa ʻo e funga kolosi. Naʻe ʻi homau fakamaʻa ke mau hoa mo taau ko hoʻo fānau. ʻE ʻai ha lelei fakaʻotua kae lava homau fatongia mo e lakanga. Fakakoloa e ʻaho, mālō hoku malu ʻe tuli ki he fā ʻo Selusalema. Laumālie pē Sēpesi mo houʻeiki. Ko mo hona fale ke fai tāpuekina pē mei ho ʻAfio. Lelei pē kātoa ki he ngaahi mo Haʻa Matāpule. Lelei Siusi hona fale ke fai tāpuekina mei ho ʻAfio. Koloa e pongipongi ni, talamuʻa pea lau māʻuiʻui ho loto ngoue. Laumālie lelei pē siʻemau tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Koloa ke moʻui, fakafetaʻi ʻEiki ke fakatōtōlaʻa pē ʻa langi ʻoku maʻa. Ko hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Tāpuekina e fānau mo e fanga mokopuna. Fai pē ʻemau fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Tāpuaki lelei pē Tonga ʻo Nevai. Pule ʻo e vahefonua. ʻOku mau kole hai mo ha mālohi fakaʻotua. ʻE ʻoku ʻamanaki ʻe ʻo e tau fakakonifelenisi ʻo Nuʻu. ʻOku mau kole ʻEiki ke tokonia pē hoʻo faifekau. Fānau fanga mokopuna tāpuaki pē ʻo fakamonūʻia. Tāpuaki lelei pē siʻi kau faifekau vāhenga. ʻOku mau taha he fatongia pea mo e lakanga. ʻO lau ʻapitanga ke nofoʻia ai hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Tāpuaki lelei pē, Peitali, Fakavahaʻapuleʻanga. Maʻananga kia Molota mo siʻi mātuʻa faifekau ʻa e vahefonua. Mau ngaahi ʻapitanga takitaha ke fai tāpuekina pē mei ho ʻAfio. ʻOua naʻa ngalo Sekelitali, fakaakeake mo e moʻui. Mau lotu ʻEiki ke fai tokonia pē mei ho ʻAfio. ʻAi mālohi fakaʻotua lava ke fatongia mo e lakanga. Mau kole kotoa pē ʻo ngāue ki ʻōfisi na. Tāpuaki lelei pē talēkita kae ʻumaʻā e kau ʻinisipēkita. Mau kole ha lelei mai ka hau ʻo e siasi. Kau pē kau sētuata fakakonifelenisi. Fatongia mo e lakanga ke fai tāpuekina pē mei ho ʻAfio. Tāpuaki lelei pē siʻi kau faifekau poupou ʻi loto fale. Kau tui mo kinautolu kotoa pē ʻoku mau hapai atu. ʻI mo e mālohi fakaʻotua lava ki honau fatongia pea mo e lakanga. Tāpuaki lelei pē Sulieti kae ʻumaʻā Mele. Kau fineʻeiki uitou pule ʻoku mau hapai atu ki ho ʻAfio. Mālō ʻoku malu pē ʻe tatau mafangufangu. Tautolu kotoa vaivai ʻoku mau hapai ʻo luva atu. ʻEiki ko hoʻo ngaahi ʻaloʻofa mo siʻi kau fineʻeiki kotoa pē. Mālō ʻoku malu pē hoʻo ʻave kau faifekau. ʻOku mau hapai atu pē ki ho ʻAfio ke fai tokonia. Tāpuaki lelei pē kau malanga kae ʻumaʻā e tuʻunga ko nofo. Lelei e fatongia mo e lakanga ke kau pē ʻa Sihova. Tāpuaki kinautolu ke fakafetaʻi pē mo fakamālō. Tāpuaki lelei pē siʻi kau sētuata mo e fua ʻo e kavenga. Lelei kae ʻumaʻā Paula mo Kataina ʻoku mau hapai atu. ʻI he ngaahi ʻapitanga takitaha ke tāpuaki pē ʻo fakamonūʻia. Lelei pē siʻi kau tautuaʻanga ke fai tāpuekina. Koloa mo e ʻululangi ʻoku mau kau fakataha he houa ke fai tokonia pē mei ho ʻAfio. Nautolu e pule ʻo e molumalu ʻo Saione ʻi mo e mālohi fakaʻotua. Mo e mītia ʻoku mau hapai atu ʻEiki foaki mo e mālohi fakaʻotua. Tāpuaki nautolu ke fakafetaʻi mo fakamālō. Ko ena te ʻoianga kae ʻumaʻā siʻemau fānau tupu. ʻEiki ka haʻu e siasi ʻo Tonga ʻoku mau kole ke fai tokonia pē ʻe ho ʻAfio. Tāpuaki ai pē laumālie ʻa ho ʻAfio. Kae lotu ki tuʻa na kinautolu ʻikai lava mai ki Saione. Fakamolemole ʻEiki. ʻAi lotu ai pē ʻa ho ʻAfio. Faingataʻaʻia, vetevete faingataʻa pē ʻa e ʻAfiona. Nautolu tau ʻi tofiʻa kole ai pē ivi mo e mālohi fakaʻotua. Tāpuaki nautolu ke fakafetaʻi mo fakamālō. Faifekau fakamovetea he ngaahi vāhenga. Mau lotu ʻEiki fakaakeake e laumālie ʻa ho ʻAfio. Kae lotu ʻi ai, fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō laumālie pē Prime Minister ʻo e fonua muli ʻoku mau ʻaonga ai. Kōvana Seniale, ʻoku mau hapai atu pē ki he ʻAfiona. Kole ha lelei maʻa Nuʻusila ke tokoni pē ai ʻAfiona. ʻA mautolu ke fakafetaʻi pē mo fakamālō. Mālō malu pē ʻa Pōpula ke uloa ʻi ho maama. Mautolu kei ʻalu hē ʻi māmani, mau lotu Laumālie ʻAfea mai nautolu maʻa e ʻAfiona. Nautolu faingataʻaʻia falemahaki na, ʻoku mau lotu ke vaka pē hoʻo fakamoʻui e kau toketā mo e kau neesi. ʻA e ui mautolu ke fakafetaʻi mo fakamālō. ʻA e lotu ki he fakatonga, mālō kei Tonga pea Tonga ko e mataʻikoloa. Ka ko e sio pē homau hau ka ʻomai ko eni mo e fatoha mo e oko. ʻE ko ia ʻi pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Fakaleʻo kau mā ʻa Sinai Kakala mo hona fale ke fai tāpuekina pē ʻe hoʻo ʻAfio. Ko e pele ake houʻeiki nōpele noho ʻi ai Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Ko ena e Palēmia, houʻeiki minisitā ʻo e fonua. Ko e anga Tonga ʻoku mau hapai atu ha lelei maʻa e fonua, tokoni pē ʻa Sihova. ʻA mo mautolu fai ai fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻA mo e lelei pē siʻi kau taki lotu ʻo e fakatonga. Mau lotu ʻEiki fakaakeake ai Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Mālie lelei pē siʻomau tangataʻeiki Palesiteni. Kole ʻEiki angi mo e tuʻutuʻuni fakavakau pē mo tamaioʻeiki. Lelei mo langa ki siasi mo vaivai ke angi pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA Kiola mo hona fale tāpuaki pē ʻo fakamonūʻia. ʻA mau lelei pē Talēkita Pule, kaungā Sekelitali Lahi. ʻA mau mo kaungā ʻo siasi. Mālō malu pē Pule Fanga ʻEiki, kaungā kau faifekau pule ʻo e fakatonga. Lelei mo langa ʻo siasi, mau lotu pē ke angi ho Laumālie. Mo fonua ʻena kau mā Haʻapai ʻolunga, Haʻapai hahake. Mo Niua ʻoku mau hapai atu pē ki hoʻo ʻAfio. Ka ke angi pē Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mau lotu ʻEiki he potu ʻoku tuʻu ai siasi he ʻotu muli. ʻAmelika ʻena kau mā Hauaiʻi, Pago Pago, ʻAositelēlia ʻena ʻoku mau hapai atu pē kiate koe. Lelei hoʻo lotu e fakamui, ke angi pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku ui mautolu ke fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOku ʻi ai e lotu ke ʻoua mo hono koloa folofola. Lingi ai moʻunga ko e vakatai ai ʻa Neuta. Vai mo e fakapoʻuli ʻa e māʻoniʻoni. ʻAi mai ko e Laumālie fakatoukatea he tuʻutuʻuni mo e tānaki. Tongi hoʻo folofola ki homau loto ke tuʻu hulu ʻaki homau fononga. Maama mai ā kiate kimautolu he ʻaonga ia ki heʻemau fononga ʻoku fai ʻi māmani. Fakamolemole ʻEiki ʻoku mau hapai atu, ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e siasi. Mālō e fakaola mo e ikuna, ʻa e kuata kuo mau sītuʻa ki ai. Ko ena e hū ʻa e fuakava ʻe hāʻele mai he taʻu kahaʻu na. Mau kole pē ai mo mālohi. Mai fai fonua ʻAokalani ka mau hanga atu ke ʻoua naʻa tau mahapa. Ke lakiaki mautolu. ʻAi ʻa e meʻa ni siʻamau tāpuaki. Ia kakato ʻemau lotu ʻa e kakato. Huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Mōsese ʻalu ki he kakai ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kinautolu he ʻaho ni mo e ʻapongipongi, ke nau fō honau ngaahi foʻu. Pea teu ki hono tolu ʻo e ʻaho, koeʻuhi ʻi hono tolu ʻo e ʻaho ʻe hāʻele ivu ʻa Sihova ki he moʻunga ko Sainai ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē. ʻE ʻai hono ngataʻanga takatakai ki he kakai, mo ke pehē ki he kakai kiate kimoutolu, ʻOua naʻa mou ʻalu hake ki he moʻunga, ʻe ʻalu ki hono tafaʻaki. Ko ia ʻe ʻalu ki he moʻunga ʻe tāmateʻi moʻoni ia. ʻE ʻikai ha nima ʻe ala ki ai, taʻe tolongaki moʻoni ia ʻaki ʻa e maka, pe fanaʻi ki he ʻasi. Pe ko ha manu ia, pe ko ha tangata, ʻe ʻikai moʻui ia. Ka ongo mai ʻa e meʻalea ʻo fuoloa te nau ʻalu atu ki he moʻunga. Naʻe ʻalu hifo ʻa Mōsese mei he moʻunga ki he kakai, ne fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e kakai, pea naʻa nau fō honau ngaahi foʻu. Fakamolemole taumaiā. ua lēsoni ʻo e 2 Tīmote, ko e ʻaposetolo ko Tīmote. 2 Tīmote 4 vahe, lōloa e vahe ni, lau atu mei hono ʻuluaki ki hono nima e veesi. ʻA ia ʻoku pehē ni hono lea. Ko ia ʻoku ou fekau ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te ne fakamaau ʻa e moʻui mo e mate, ʻi heʻene fakahā mai mo hono puleʻanga. Ke ke malanga ʻaki ʻa e folofola, pea fai ʻi he faingamālie mo e taʻehapaingamālie. Valoki mo fakatonutonu, mo enginaki, ʻi he anga fakakātoa kotoa pē mo e akonaki. Koeʻuhi ʻe hoko ʻa e kuonga ʻe ʻikai te nau faʻa kātaki ai ʻa e ngaahi akonaki totonu, ka ʻe ʻi ai ʻiate kinautolu ʻa e telinga veli, te nau fakatokolahi maʻanautolu ʻa e kau akonaki ʻo tatau mo ʻenau holi. Te nau fakatafoki honau telinga mei he moʻoni, pea tuli taupau ki he meʻa loi. Ka ke leʻo pē koe ʻi he meʻa kotoa pē. Kātaki ʻa e ngaahi meʻa mamahi. Fai ʻa e ngāue ʻevangeliō. Fai ke kakato hoʻo ngāue fakafaifekau. Molemole. Kau ngatu ia. Ko e mita ʻoku 474, mita ʻoku. Ngāue ʻi heʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki, pea ʻoku fai ʻene lōmaki mai. 474, 70. Ngāue ʻi heʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki, pea ʻoku fai ʻene lōmaki mai. ʻa e meʻa ʻapongipongi, hā pē ia he ua lēsoni, ʻa e 2 Tīmote, tohi ʻa e ʻaposetolo. Ko e 5 ʻo e veesi, vahe 4, 5 ʻo e veesi, 2 Tīmote 4, vahe 5 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Ka ke leʻo pē koe ʻi he meʻa kotoa pē, kātaki ʻa e ngaahi meʻa mamahi. Fai ʻa e ngāue ʻo e ʻevangeliō, fai ke kakato hoʻo ngāue fakafaifekau. Mātuʻaki ʻapasia ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻAfifio ʻi loto langi. Naʻa tapu mo e potu tapu ni. ʻE pehē ʻi hono fofonga ko e folofola. Tāpuaki ʻa Sēpeti mo Houʻeiki. Fakamaʻa kātoa ki he kakai mo ha matāpule. Tapu eni ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻafio ʻi heʻene fononga, ʻo tau kei kau fakataha pē. Tapu ki he Faifekau Pule, Mānevai, mālō e maʻu koloa. Ne lave noa ai, motuʻa taʻeʻaonga. Kau faifekau vāhenga, kau mai kau faifekau ʻo e konifelenisi, sekelitali, nautolu ʻi ʻōfisi, talēkita, kau faifekau, kau Fakamolemole atu. Kapau ʻe ʻikai te u lava ʻo vete folofola, fakamolemole, ko tonu ko e tuku ange au mo vaivai. Kuo tau mahino pē kiate kitautolu ʻa e talatalai fai mo e tohi kuo fai ʻe he ʻaposetolo ki he tamaioʻeiki ko eni ko Tīmote. Neongo ʻene kei siʻi, naʻa ne ʻilo ʻaupito e folofola. ʻOku ou tui ko hotau siasi lahi ai fānau, neongo ʻenau kei iiki. ʻOku hoko ʻa kinautolu ʻi he meʻangāue ʻaki ʻe he siasi. Neongo naʻe meʻangāue ʻaki ʻe he ʻOtua e kau palōfita mei muʻa, kae ʻoatu ʻe Paula ki he tamaioʻeiki ko eni ʻa e mahuʻinga ʻo e lakanga mo e fatongia kuo uiuiʻi ki ai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hā pē ia ʻi hono lau ʻetau lēsoni, ʻoku ou fai atu ʻa e tohi ni ʻi he ʻEiki ko Sīsū. ʻOku ʻiate ia e fakamaau ʻo e moʻui pea mo e mate. Ke ke tokanga ʻa Tīmote ʻo fai ho ngaahi ngafa fatongia kotoa pē kuo ʻosi hanga ʻo akonekina koe ki ai. ʻOua toe tuku ha faingamālie maʻa e tēvolo ka ke malangaʻi e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi he taimi kotoa pē. ʻE ʻi ai e kuonga ʻe hoko mai ai ʻoku ʻikai toe fie fanongo e kakai ia ki he folofola. Naʻe tuli honau telinga, naʻe ʻalu kinautolu honau ngaahi hala. Ka ke mātuʻaki tokanga ʻaupito, Tīmote. Pea tō ai hotau ueʻi malanga. Ka ke leʻo pē koe ʻi he meʻa kotoa pē. Tānaki ai e ngaahi meʻa mamahi. Fai ai e ngāue ʻo e ʻevangeliō. Fakakakato ko e ngāue fakafaifekau. Ko ʻetau malanga. ʻAu lau pē ha kiʻi meʻa ʻe tolu. Ko e ʻuluaki, leʻo pē koe ʻi he meʻa kotoa pē. Hono ua, kātaki ʻa e ngaahi meʻa mamahi. Pea ko hono tolu, ngāueʻi ʻo e ʻevangeliō. Fakakakato ko e ngāue fakafaifekau. ʻOku mahino ko e tumutumu ʻo e taʻu, ʻoku feinga e tangata lotu kotoa pē, ko e faifekau, ke ne fakakakato hono ngaahi fatongia. Ko ia ʻoku ʻi ai e fehikitaki. Pea mahino pē kiate au ʻoku taʻekakato. Mālō e faifekau. Mālō fakakakato ʻemau taʻekakato. ʻEtau aʻu ki he tumutumu. Mo e fakaʻosinga taʻu. Mo e konifelenisi. ʻIlo pē tolu mau tonu. Fakamolemole atu. Mālō hoʻo ngāue, mālō hono lotu mai kimautolu. ʻIkai ha mamohe. ʻOku feinga ke fai ʻemau fakakakato he taʻekakato. ʻOku mau ʻilo ʻemau tōnounou, taʻelava ʻemau fatongia. Mālō hoʻo kei ʻofaʻi kimautolu. Mai fonua mo ho kau ngāue, mau kole fakamolemole atu. Ko e ʻamanaki ē, fakaikuna. Mālō e leʻo. ʻOku talanoa ʻa e tangata leʻo ʻia ʻIsikeli vahe 33. ʻOku ʻi ai e fatongia ʻa e tangata leʻo. Kapau ʻe ʻilo he leʻo, ʻIsileli mo fili ʻa e tangata leʻo, ʻe haʻu e heletā. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he tangata leʻo, ʻoku ne ifi ʻa e meʻalea. Ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē, ʻe haʻu ʻa e heletā. Ko e fatongia totonu eni kiate koe pea mo au faifekau. ʻA ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻaposetolo. ʻA ia naʻe fai ʻe Mōsese mo e kau palōfita. Ko e valokiʻi ʻa e angahala, ʻe tafoki ki he ʻOtua. Leʻo pē he ʻaho kotoa pē, ʻa ia ko e ʻaho ni pē, leʻo he taimi kotoa pē ʻo e moʻui, ke fai hotau fatongia mo e lakanga fakafaifekau. ʻOku ʻikai ko e mohe. Ke lava ke tau ʻā he taimi kotoa pē, ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e akonaki ʻa e ʻaposetolo kia Tīmote. ʻOua Tīmote mohe. Leʻo he taimi kotoa pē, tokanga ke ifi e meʻalea, he haʻu e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke foaki ʻe he ʻOtua hono ʻAlo pē taha. Ko e tangata leʻo. Ke valokiʻi koe, angahala ke tau tafoki ki he ʻOtua. Hono ʻAlo ē kuo foaki. Nautolu ke muimui. Tau tokanga ki he leʻo ko hotau fatongia mei he ʻOtua. ʻA ia naʻe tokanga ki ai ʻa Mōsese. ʻAlu ki he kakai, ke nau ʻenau tafoki ʻo ʻikai ka taha mai pē ʻi loto. Ko e meʻa naʻe hoko naʻe fakaʻauha ai kinautolu. Ka kuo lava ʻe Mōsese ʻo nau fatongia. Pea ʻoku pehē ni. Tangata leʻo, kapau ʻe ʻikai te ke ʻi he meʻa ia, ka ke mohemohe pē mo taʻetokanga, ʻe kei e toto ʻo e kakai ʻiate koe. Meʻa ia ʻoku ou manavasiʻi ai. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku vaivai. ʻOku taʻe fai ʻeku leʻo. He ʻe ʻeke mai e toto ʻo e kakai kiate au. Leʻo. ʻOku ʻi ai e mohe. Leʻo he ʻaho noa pē. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe he kau palōfita. Kuo lava nautolu. Hangē ko ia naʻe fai ʻe Sīsū. ʻE hāʻele mai. Ke fai e leʻo. ʻO foki koe pea mo au. ʻE tafoki mei he ʻangaʻanga ki he angatonu. ʻE tafoki ki he ʻOtua. He ko e hōifuaʻanga ʻa e ʻOtua ko e hā? Māʻoniʻoni. ʻAlu Mōsese, ko e māʻoniʻoni ʻa ʻIsileli. He te u hāʻele hifo ʻi he tumutumu ʻo e moʻunga. Ko e tumutumu ʻo e lotu, ko e māʻoniʻoni. ʻOfa lahi kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻIkai ngata pē hono foaki e kau palōfita, ka toe foaki hono ʻAlo ke hoko ko e tangata leʻo. Konga eni ʻoʻou pea mo au. Kuo fili ai kitautolu ko e tangata leʻo. Ke talaki e ongoongolelei, valokiʻi e angahala, ʻe tafoki ki he ʻOtua. Kapau ʻe ʻikai lava, fakamoʻoni atu, ʻosi lea pē ʻa Sihova ia, te u ʻeke e toto ʻo e kakai ni ʻiate koe tangata leʻo. Kapau ʻe ʻikai fai ho fatongia. ʻOku ongo, ʻe kau. Ongo taʻe fai ho fatongia. Vaivai, vaivai. Mālō ko e ʻEiki. Mālō ko e ʻofa fai ki ai mau. Neongo mau vaivai, taʻe lava mau. Tau lea ki hono ua. Kātaki e ngaahi mamahi. Ko e ka, ʻe tau sio tautolu he mamahi. ʻAlo ko e kuonga eni. ʻOku tau tuku mai e fai ngāue ʻEiki. Hala mamahi. Ko e mamahi pē ʻoku ou ʻiloʻi ʻe tala kaveinga. Ka tau kava. Ka tau pehē kuo fuʻu lahi. He kiʻi kaveinga, he kapau te u lava atu e ngaahi mamahi ʻa koe, ʻa e kau tangata ko eni Tohi Tapu, ka te lava ia ʻe koe. Ko e meʻa ʻoku tau fai ko e langa hono siasi, ke moʻui, ʻa ia ko e fai e siasi e leʻo. Naʻe taʻe noa, fai e ake. Ko e meʻa ia ʻoku faingofua. He ʻoku faingofua, ʻa e ngāue ʻoku ʻalu ai pē. Ke fakatētē he mōmoa. Loko pē noa ia. ʻE lea tau mo e haohaoa. ʻE fai e ngāue ko eni ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻAi pē ʻa noa. Pea lea hono lumaʻi. ʻE fakatētē ia ʻi fē noa. Ko fē vai ʻe fakatētē ai e fuʻu vaka. ʻI fai pē ʻa noa. ʻIkai ko e kakai ko ia, ʻa ē naʻa nau lumaʻi, ko fē kinautolu. ʻOsi he ʻauha, ko e ngaahi mamahi pehē ni, ʻoku lea ki ai ʻa e ʻaposetolo. Teʻeki ala mai ha kiʻi mamahi ko e ʻikai pē tala mai kaveinga kae puhi atu. ʻAhua tala kaveinga. Kiʻi mamahi ʻa sino ʻe seni pē toʻo ʻi mai. ʻi hoʻo faʻiteliha. Pea mo e ʻikai fakamālohi koe ai. Meʻa fakaofo ko ʻetau lotu. Kapau ʻoku ʻikai te tau lava e mamahi, tau masiva ai ke ʻosi ʻetau moʻui. ʻO hangē ko ia ʻoku lea ki ai ʻo kātaki, kātaki ʻa e ngaahi mamahi. Mamahi pē ia ʻa e kongani, kau faifekau. Ko ia, ko e kaveinga pē ke kalo, ka ke lau, ka ke ʻita, he tala meʻa ko e kaveinga. ʻOku ʻikai ha mamahi ke ʻoua lave ai. Ko e taimi ko ē ko ʻenau ʻalu ʻo tokoto e fai pola, ʻikai ke nau pehē mai e kau faifekau ko e hā e fai pola. Tuli atu e fanga papa ka nau fuʻu fai ko e lotu. Nau tolo e kongani. Ko ʻetau fakaʻiʻi. Fakaʻofa ko e lotu, moʻoni e lau ia ki he motuʻa. ʻOfa ko e lotu. Fakaʻofa. Siʻi koloa Siope. Pea ʻosi koloa ai, ʻosi mo e fānau. ʻOku ʻi ai Sihova. ʻO toe tō atu ʻe Sihova. Fakafetaʻi mei he huafa ʻo Sihova. Ko e hā ʻoku ke moʻui ʻi he kakano pea mo e hui. Tumuʻaki, ʻAofivaʻe. Hangatama. Tangutu pē ʻa Siona he kū vauvau. Pehē atu e finemotuʻa, ko e ngaahi mamahi pē eni. Ke tau ʻalu tautolu ʻo kātekina. Lea kovi, lea kovi kia Sihova ka ke moʻui. Pea ko e fefine vale koe. Fefine vale koe. Ko e meʻa ni ʻe ʻomai ʻe he ʻOtua e lelei, he te ne taʻeʻomai pea mo e kovi. Ko e meʻa ni ʻoku pehē, lolotonga ʻoku ʻiate au ʻeku mānava, mo e mānava ʻa e ʻOtua ʻi hoku ʻave ʻi hū, te u mate pē, kae ʻikai te u tukuange ʻeku angatonu. ʻA e faʻahinga mamahi pehē. Ko e sino eni kuo ngāue ai. Pau kitautolu ka pehē ni, kuo ʻiloa ia ke lotu ʻe tautolu ʻa e meʻa kehe. Lahi e ngaahi mamahi ʻo e lotu. Mo e kau ākonga, ʻe he kau ʻaposetolo. Naʻe tutuki, pea fakamamahia. Mate heletā, mate heletā. Naʻe ʻikai ke tuku ʻenau ʻamanaki. Naʻe fai pē ʻenau ngāue. Ko e akonaki ʻa e ʻaposetolo. Kātaki e mamahi. Tau talanoa ki he mamahi ʻa Sīsū. ʻOku lahi ange ia ʻetau fakaʻiʻi holo ʻetau lotu ko eni. Tau talanoa ki he ʻaposetolo ʻi he moʻoni. ʻE Paula. Te u ʻalu ʻo haʻisia pē ʻi Selusalema. Ko e ʻalu eni ʻa Paula, pea puke pōpula ai. ʻAlu ʻo haʻisia pē ʻi Selusalema. ʻIkai te u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko mai kiate au. Kuo ʻosi akonaki au ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ko e pē te u ʻalu ai, ʻe hoko ai e ngaahi fakamamahi. Tali ʻe he ʻaposetolo ʻa e mamahi kotoa pē ʻe hoko mai kiate ia. Ko e tangata faifekau ia. Tangata lotu ia. Toki lea mai ʻa ʻAisea, 53 e vahe. Naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe maʻu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia ʻetau tea koeʻuhi ke tau ʻoku fiemālie ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Ko ʻene ngaahi mamahi, kuo talanoa ki ai e ʻaposetolo, kuo ʻomi hoto ʻaloʻalo, ke ʻa ke mamahi. ʻA tautolu ʻi fakaʻi kitautolu kau lotu ʻi māmani. ʻA ko e mamahi naʻa ne peia. Koeʻuhi ko koe pea mo au. Fakafetaʻi ko ʻetau maʻu ha ʻOtua ʻofa. ʻO foaki hono ʻAlo, kae ngata pē ko e tangata leʻo, ʻa ia naʻe hifo ia ke mamahi. Ke ke moʻui koe pea mo au. Manatu, ke fatongia, kuo uiuiʻi ai kitautolu ki he konifelenisi ʻo e faifekau. Tuku e fakafiefiemālie. He ʻeke ia e toto ʻo e kakai angahala kiate koe. ʻE tautea mo tai ʻanuhia. ʻO muimui ʻaki hono velo ʻi hono vakavaka. Tafe, vai ka mo e toto. Ko ʻene ngaahi mamahi pea kai. ʻA e malanga ʻa e ʻaho ko eni. Hā koe pea mo au. Kapau ko hotau ʻEiki ē. Ke ngaahi ʻaho ni ia. ʻA e kaveinga pē ʻosi mamahi ai pē. Teʻeki ke lave ha meʻa ʻi ho sino. ʻOsi hanu ai pē koe. ʻA ia ke nau ʻomai, ʻo tau fou mamahi mo e faingataʻaʻia. Ko e masiva. Ko e meʻa ia ʻa hotau ʻEiki. Ko e moʻui ia, ko e hēvani ia. Kau lea tuku. Fai e ngāue ʻo e ʻevangeliō. Fai ke kakato hoʻo ngāue fakafaifekau. Ko e akonaki fakamuimui ē, ʻo mamala e ʻaposetolo kia Tīmote. Naʻa ne pehē, ʻi mai foki te u lau, ko e meʻa mahuʻinga ʻi moʻui. Ko e lea ʻa e poto. Mahuʻinga ia ʻi moʻui. Meʻa pē naʻa mou mahuʻinga ai. Te u lau ai. Mo fiefia. ʻI he fekau hoku ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke u tala e ongoongolelei. Pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani. Meʻa pē ia, ʻoku lea mai e ʻaposetolo, ʻe hā ko fakakakato ai ʻa e ʻevangeliō, pea mo e fakakakato e ngāue fakafaifekau. ʻOku ou tala fakamoʻoni atu kiate kimoutolu. Ko e moʻui ni, ʻalu ʻo ʻosi. ʻIkai toe ʻeke mai ha toto ʻo e kakai kiate au. Ko e lea ʻa e ʻaposetolo. ʻE toki fakatōtōlaʻa ʻene akonaki ʻoku ʻi lalo ʻi he veesi 5. ʻOku ou tali pē ʻi hoku lilingi, ka ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. ʻOku ou tau ʻa e tau lelei, ʻoku ou lavaʻi ʻa e fakapuepue, ʻoku maʻu ai. Ngata ai, kuo hifaki moʻoku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe foaki mai kiate au ʻi he ʻaho ko ia ʻe he ʻEiki ʻo e fakamaau māʻoniʻoni. ʻE ʻikai kiate au pē, kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau ikunaʻi ngāue ʻevangeliō, nautolu fakakakato ʻenau ngāue fakafaifekau, maʻu e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻo e taumuʻa ia. Tau fai ʻetau lotu ʻi manuʻi. ʻO mātuʻu ē, ʻo mātuʻu faifekau. Tau hanga pē, tau kalaka. Tau ʻa e konisēnisi foʻou. Teu mo e kātoanga ʻo e hāʻele mai kuo fuakava. Tokoni mai ʻa e ʻOtua, foaki mai ha ivi. ʻA e loto lahi ʻetau moʻui. Hangē ko e akonaki ʻa e ʻaposetolo. ʻIo naʻa tau veiveiua. ʻE ʻi ai e pale ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai fetaulaki ʻa e ʻOtua ia mo e angahala. Ko e māʻoniʻoni pē. Aʻu ki he ʻaho ngataʻanga. Tau sio. ʻAmi ko hēvani mo hono moʻui tangata fakamolemole. Vaivai e malanga. Ko e 373, ko e mita 26, ko e fitu. Mita 86. 373, mita 86, hangahanga kumi e meʻa ʻoku lelei, ui e lalahi, fai fakakupai. ʻIlo e moʻoni, moʻoni e ʻEiki, 373, mita 86. Hangahanga kumi e meʻa ʻoku lelei, ui e lalahi, fai fakakupai. ʻIlo e moʻoni, moʻoni e ʻEiki. tāpui siʻemau vaivai. Mālō. Naʻe tuʻusi mei he fonua e moʻui. Koeʻuhi ke lava homau ʻa e fakamoʻui homau taʻefiema. ʻOku ʻikai ha taha ʻe hā atu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua toputapu. Mālō. Ka taha ʻo ko e tokotaha. Mālō e ukiuki. Mālō e tuku ki he tuʻunga leʻo kae ʻoua leva kuo hā mai ko haʻau folofola tona. Pea mau leʻo. Tokanga. Kuo mau tō hake pea mau tonu. Ko e ao he ʻunivēsi ki hono ngataʻanga e ongoongolelei hoʻo fai fakamoʻui. ʻO e ʻevangeliō lahi taha, ka ko e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻA ia kimautolu fakapopo ke hala tuʻu mai. ʻA ia ki he ʻao ʻo e ʻAfiona. Mālō. Mau fakamolemole. Molemole ʻEiki. Ke mau tōnounou. Naʻe pehē ʻo maʻu ʻa e māʻoniʻoni mei he. ʻO toka ho Laumālie he siasi. Mālō. Malumalu ho ʻofa. Siasi masiva. Mālō. Mālō hoʻo ʻafeitaulalo, taungatonu ʻemau fānau. Pea ke hanga ʻo tonutonuhi homau manava. Ke fakaifoifo melie ʻa e foaki ʻa e kolo. Mālō. Ka ʻikai pē ho Laumālie, ʻe ʻikai pē ʻi ai ha meʻa. Mālō e ikuna. Mālō. ʻA e kuata tumutumu ʻo e taʻu. Mālō hono fakamāʻopoʻopo. ʻO hono maʻu tangi ʻo e Sāpate ni. Pē Sāpate taha. Fakamāʻopoʻopo kae hoko mai hoʻo fekau. Ka mau hanga ʻo tefia e hala ʻa e fononga ʻo e toafa. Ka fēfē hoʻo tufa, ʻa e kai Melika mau. Moʻoni. Ka molemole atu. ʻE mālō e fuʻu koloa kuo tō. ʻAi, fakafetaʻi ʻEiki mo e mālō. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha loto ʻoku lavea. Ko e taʻataʻa mei he peau. ʻIo. Loana taʻepea. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha ivi ʻoku viki. ʻIo. Ka molemole pea lolo pea fesi ʻao e ʻOtua. ʻIo. Mafao mai hoto kupu, tāpuaki ai pē siasi. ʻIo. Fai homau teuʻi he finangalo pea. Fakaʻeʻa hono meʻa kotoa. Te tau ʻi heni, pea ʻafio heni pua e fuakava. ʻIo. Kuo talatalanoa, faingamālie ʻo kapa, he ʻikai ai ke mau aʻu ki hono ngataʻanga. ʻIo. Tāpuaki ho siasi, tāpuaki ho vahefonua, ʻio, ngaahi fatongia fai hono fakafofonga. ʻIo. ʻElisapeti, malu pē kātoa, Laumālie ʻo e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻio, mālō, mālō siʻi kau vāhenga. ʻIo. Nau fakalavalava fatongia. Mālō, mālō pē mo siʻi kau faifekau ʻi Selusalema. Mālō, ngāue feohiʻanga kau sētuata. ʻIo. ʻAi siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu, kau fineʻeiki ʻo e vai, siʻi ngaahi hoa e kau faifekau. ʻIo. Kau faifekau e ngaahi kolo, kau sētuata, kau malanga, kau ako nofo, kau lea molumalu ʻo Saione. ʻIo. Tulangi mo ʻemau fānau. ʻIo. Mo ia kotoa pē ʻoku mau ʻi he malumalu ʻo Saione. ʻIo. Fai totofu ʻi heʻemau moʻui. ʻIo. Ka fakatokanga kimautolu ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻO tamaioʻeiki mo e koloa kuo foaki. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻemau koloa lelei. Mālō. Tāpuaki ʻa e fineʻeiki. ʻIo. Fānau, fanga mokopuna. Mālō. Mālō. ʻAo, tau feohi. ʻI Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mo e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ʻaloʻofa ke nofoʻia e siasi. ʻO ʻanai hili ka fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga pē, kiʻi pepa tau.